UNgqongqoshe wezamaciko namasiko uNathi Mthethwa ekanye noNduanankulu waseEastern Cape uOscar Mabuyane balindeleke ukuthi bavakashele eMbizana ukuyobungaza impilo yoMengameli weANC owaphatha lesikhundla isikhathi eside uOliver Reginald Tambo. UTambo wazalelwa eNkantolo ngaphandle kwaseMbizana ngo-1917. Sithatha iNtambo siziphonsa entatheleni yezindaba ze-SABC uNkululeko Nyembezi oseNkantolo eMbizana. Enkosi kakhulu sisenkantolo apho kwazalwa khona utata uOliver. Ilalile yaziwa kakhulu njengokuba kweminyaka engephi edlulileyo ilale besoloko ingaphansi kophuhliso olungekhoyo kodwa namhlanje kukhona izikolo kukhona indlela eziza apha kanti kukho nendawo apha kuthiwa igarden of remembrance kwalapha kufutshane ezaqinisekisa ukuba abakhenkethi beza kule ndawo nabantu mhlawumbe abafuna ukuzofunda ngembali katata uOliver Tambo bakwazi ukuza apha kodwa ke ukufumana ingxelo ethe vetshe sinayo umphathiswa inkulumbuso yephondo eMpuma Koloni utata uOscar Mabuyane enkulu baphathiswa ngokuqinisekileyo le into yenza apha namhlanje into eyohlala ihlele ezimbalini zabantu balommandla. Ngokucacileyo msasazi yimbali esuka kwisiprofeto sikatata uOR yawukhumbula ubuya kwakhe lubhacweni into ayenzileyo efika yapha South Africa kukufuna uza apha kokwabo. Xa efika apha kokwabo enye yezinto afika bathetha ngazo yimfundo apho athe ufuna ukukhiwa isikolo apha sikanokutsho wawukhetha lo mhlaba ngokwakhe. Sifezekisa ke ngokulo maphupha apha sisizisa uphuhliso olundindeneyo amasebe karhulumente abaphathiswa balapha njengoba ubabona abaka national nabe province ukuqinisekisa into yokuba urhulumente usebenza wonke nomasipala bobabini balapha sibheke phambili. So abantu balapha sibanika ilifa elingenawuhluthwa bani kuba imfundo lilifa elingenawuhluthwa bani. Abantwana afuneka bebheke esikolweni bazixhobisa. Utata uOliver Tambo wayehlala apha benamaphupha xa ejonge iNgeli Mountain azibuza umbuzo bakwenzeka ntoni ngapha kweNgeli Mountain kuba wayekhulela apha engazange aye ngapha kweNgeli Mountain. Ukhule apha wagqitha ngapha kweNgeli Mountain wayokokuba litshantliziyo ehlabathini wahlonishwa lihlabathi lonke. Okay, sabela kakhulu enkulu baphathiswa. Uzawukhumbula ukuba ke zininzi inkqubo ezawuqhubeka nosula ngomso nalapho isibhedlela iSt Patrick's sizawuthiwa ngegama likatata uOliver Tambo kanti emveni koko kuzawuyiwa kumasipala waseMbizana local municipality lapho uzawuthiwa ngomama uWinnie Madikizela Mandela elinye iqala lomzabalazo wenkululeko eMzantsi Afrika. Enkosi kakhulu ndibile kuwe studio.